Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 292-ҩык. Урҭ рахьтә 108-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 134-ҩык. 18-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Ишдыру еиԥш, жьҭаарамза 5 инаркны ҳтәылаҿы иалагалоуп аԥкрақәа. Уи аиҳаракгьы иззырхо ауаажәларратә транспорти ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәеи роуп. Ҳақалақь аҩныҵҟа аус зуа ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәеи апассаџьырцәеи иалагало аԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы иалагало аԥкрақәа инарықәыршәаны ауаажәларратә транспорт, автобусқәа, атроллеибусқәа, амаршруттә таксиқәа рныҟәцаҩцәа ахала хыхьчагатә маҭәарқәа ныҟәыргалароуп. Убри аан атранспорт зхы иазырхәо апассаџьырцәа рхыԥхьаӡара атәарҭа ҭыԥқәа рыбжакы иреиҳамзароуп, насгьы асоциалтә дистанциа рыбжьазароуп. Мираб Ҷанба диспетчеруп, амаршруттә таксиқәа дырхылаԥшуеит, иара иажәақәа рыла иалагало ашәарҭадаратә уснагӡатәқәа зегьы ирықәныҟәоит. Ирацәаҩуп, чымазара зыхьуа уи аадыруеит. Ирҳәаз аԥҟарала инаҳагӡоит, 10-ҩык ауаа ҭаҳартәоит. Са сгәаанагарала, уажә иҳәап, телехәаԥшрала избон, аметро аҟны акәзаргьы. Ауаа еилагыланы инеиуеит, нас, ауаа дистанциа рыбжьаӡам, аха зегьы асабрадақәа рҿоуп. Убри иахәаԥшызар иаҳа еиӷьзар ҟалап, сгәанала, апассаџьырцәа зегьы ныҟәыргозар иаҳа иахьчоит. Иазгәаҭатәуп ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы ииашаҵәҟьаны амҩа иқәлоз амашьынақәа рҿы ауаа рхыԥхьаӡара маҷҩын. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа амашьына рныҟәцаҩцәа рхашәала иагнархоит, аха дара еилыркаауеит апассаџьырцәа ргәабзиара еиҳа ишыхадоу. Адиспетчерцәа ражәақәа рыла, уи азы ихымԥадатәиу аԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит. Рхы рыхьчароуп ажәлар, ари дунеи зегь иқәу зегь рхы хьчара иаҿуп, ирҳәо ахаҳамҵар иашаӡам. Ну, 10-ҩык, 11-ҩык ҭаҳартәоит, амаршрутка ааны иалҳашьҭуеит, ус ишҳамоу. Асабрадақәа ныҟәырго? Ирҿарҵоит, маскақәа бзианы ихы ныҟәыргоит. Шьыжьнаҵы ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәа рмашьынақәа адезинфекциа иахрыжьуеит, ршоурақәа ршәоит, анаҩсоуп аусура ианҭыҵуа. Апассаџьырцәа асабрадақәеи анапхаҵақәеи хымԥада ишныҟәгатәу атәы ргәалазыршәо абӷьыцқәа амашьынақәа рҿы иадырҷаблоуп, аха уи назыгӡо шамахамзар аӡәык-ҩыџьак роуп. Уажәы зегьы еицны еицныҟәыргароуп. Аӡәы иныҟәырга, аӡәы егьи иныҟәимгар, уи акагьы аанагаӡом нас. Зегьы ныҟәаҳгар бзиоуп, аха аӡәгьы ҳацныҟәаӡом, иаҳәо аплан, аха ишԥаҟаҳҵари, иҳақәшәеит. Сыздыруам иҟанаҵо гәаҳҭатәи аамҭа. Адунеи атәылақәа жәпакы рҿы ачымазара аҿкы аламырҵәаразы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы асабрадақәеи ахыхьчагатә маҭәарқәа рныҟәгареи хымԥадатәиуп. Германиа, Франциа, Австриа, Польша уҳәа атәылақәа зегьы рҿы уи ҭакԥхықәрала иазымнеиз ауаа ахараԥса ддыршәоит. Ҳауааԥсыра рыҩныҵҟа ковид-19 агәра зымго ыҟазаргьы, убри аан ичмазаҩхо рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Иахьа ачымазара аҿкы аҽацәыхьчаразы, аламырҵәаразы досу ихаҟынтәи далагароуп. Иааигәа-сигәа иҟоу ауаа ргәабзиара ашәарҭара иҭаимыргыларц иахьынӡауа аԥҟаррақәа дрықәныҟәалар ауп. Аҳәынҭқарра аганахьала иалагало аԥкрақәа рынагӡара шымҩаԥысуа иахылаԥшлоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иалагало аԥкрақәа ахылаԥшра арҭарц анапынҵа рыҭоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ақалақь аҟәшеи араионқәеи русзуҩцәа. Дара ауааԥсыра ргәырҽанырҵоит иарбоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, убри аан хылаԥшра арҭалоит иалагало аԥкрақәа шынарыгӡо. Зегь раԥхьаӡагьы игәаҭалахоит акрыфарҭақәа. Ауаа рацәа злахәу ачарақәа ракәзар, зынӡагьы иаанкылоуп. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ҷыдала игәарҭалоит ауаажәларратә транспорт аҿы апассаџьырцәа рымҩа нгараан иарбоу аԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо. Атәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩу иахҟьаны, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит ҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеирц иалагало аԥкрақәа. Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо Беслан Чамагәуа Ҭаҭарсҭантәи иҩызцәа ицырхыраан аковид госпиталь азы аҳақьымцәа зда ԥсыхәа рымам амаҭәа ҷыда 300 комплект рзааиҭит. Ари даара ацхыраагӡа дууп уаҟа аус зуа рзы. Иахьа адунеи зегьы аҟны еиԥш ҳреспубликаҿгьы аҭагылазаашьа бааԥсны иҟоуп ачымазара аҿкы коронавирус иахҟьаны. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ачымазцәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Убри инамаданы акыр ихадоуп ауааԥсыра иҟарҵо ацхыраара. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сҩызцәа Татарстанантәи, абра иахьатәи аҭагылазаашьа абас ицәгьоуп ҳанраҳа ацхыраара сзыруит, Абра гәыкала саргьы ак ҟасҵар сҭахын, исылшоз ахәҷы. Ачымазара бааԥс ҳҭагылоуп. Агәыцқьара Анцәа ириҭааит рызегьы, дҳақьымума, дычмазаҩума. Ажәлар ҳаҭыр зқәу, Аԥсны иқәынхо, даҽазныкгьы сшәыҳәоит, шәыхәпату ақәшәҵа, ихашәҵа абри иҟоу, шәхы шәыхьча, ҳаргьы ҳрыцҳауп, аусура цәгьоуп, ачисло 20 инаркны, март инаркны, абыржәраанӡа абольница идәылымҵыц ауаа иҟоуп. Аусура цәгьоуп, ачымазцәа рыцҳауп, ҳа ҳрыцҳауп. Агәы змаз зегьы иԥхьакны рҽыҟамҵаӡакәа, иахьирылшо, афатәоума, амаҭәоума, ахәшәоума, зегьы ирылшо, администрациа роума, рызегьы, рызегьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сара сымацара сакәым, ҳколлектив зегьы аглавврач инимаркны. Иахьа абыржәы амашьына дуӡӡа, афура захьӡу иадыргыланы, Беслан Чамагәуа иаҳзааигеит амаҭәақәа, избанда иҳазхаӡом ҳәа еилкааны, ишәыга ишәыбзоу ҳаҭҵааны, амашьынала иахьа хәынтә-фынтә ҳазегь ҳрацәоуп, иаҳԥсахуеит ҳамаҭәақәа, иаҳзымхо ҳәа, абра сшәыцхраауеит ҳәа иааигеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп аколлектив рызегьы. Иахьа, аиашазын, аҭагылазаашьа бааԥсӡоуп. Ауаа сыршәар сҭахым, аха агәҽанызаара ӷәӷәа шәаҳҳәар, шәаҭәаҳшьар ҳҭахуп. Абри џьара цхыраагӡа ҳасабла ҳауаажәлар, ҳраион иаланхо ҳаҷкәынцәа еснагь ухи-ҽни аимадара ду ҳабжьаҵаны, ацхыраара ду ирылшо хәыҷала, фатәыла, маҭәала иҳаҭәаршьп. Даараӡа иҭабуп ҳәа араион ахадара аганахьлагьы, ажәлар иқәынхо рганахьлагьы иҭабуп ҳәа иасҳәо Чамагәуа Беслан, абри аҩыза аҿырԥштәы маҷымкәа абра ахәшәтәырҭа цхыраара иухьеит, иҵегь иҳавагылоу иҳацхраара ҟалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин имшира идиныҳәалеит. Адныҳәаларатә ԥсҳамҭаҟны ҷыдала иҳәоуп. Милаҭ рацәала иеилоу Аԥсны жәлар зегь рыхьӡала, хаҭала сара сҟынтә гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Акыр шықәса раахыс Урыстәылатәи Афедерациа аинтересқәа рыхьчара, уи иамоу жәларбжьаратәи анырра арӷәӷәара иаҿу амилаҭтә ԥыза иаҳасабала, шәара Урыстәыла еиԥш уи анҭыҵгьы миллионҩыла ауаа раҳаҭыр шәаԥсахеит. Шәара имҩаԥыжәго адәныҟатәи, аҩныҵҟатәи аполитика иабзоураны, Урыстәыла иахьа аҭоурых дуи аԥеиԥш бзиеи змоу, иҭышәынтәалоу, зхы иақәиҭу, мчы змоу ҳәынҭқарроуп. Гәыкала, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиареи ашәарҭадареи, ҳажәларқәа рыбжьара акультуратәи, агуманитартәи аимадарақәа рырҭбаара рызҵаарақәа гәцарак рыла шәахьазыҟоу. Ари наҟ-наҟ ҳтәылақәа рабиԥарақәа реизыҟазаашьақәа ауасхыр ӷәӷәаны ирзышьҭаҵахоит. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, акрызҵазкуа абри амш аҽны ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аихьӡара ҿыцқәа, аҭакԥхықәра зцу аҳәынҭқарратә усураҟны Урыстәыла ажәлар зегьы аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Жьҭаарамза 8 рзы Урыстәылатәи афымцамч аминистрраҿы ҳтәыла афымца лашарала аиқәыршәаразы аусутә еилацәажәара мҩаԥысуеит аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчак ихантәаҩрала. Аԥснытәи аделегациа анапхгара алҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аиԥылара иара убас иалахәуп Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа. Ҳтәыла афымца лашарала аиқәыршәара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәараны иҟоуп аҩганкгьы. Иҳәатәуп Урыстәылантәи алашара шҳауло ҳтәылаҿы аиҵахара аныҟало, убасгьы Егрытәи афымцатә станциаҿ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы иааиԥмырҟьаӡакәа афымца лашара уаантәи иҳаулоит. Иахьа Аҟәа аусура иалагеит афбатәи жәларбжьаратәи Фазиль Искандер икультуратә фестиваль «Ауаҩы игыларҭа». Уи еиҿыркааит акультура аминистрреи Фазиль Искандер жәларбжьаратәи икультуратә фонди. Афестиваль аартра мҩаԥысаанӡа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба идикылеит афестиваль акуратор Шьазина Агрԥҳаи акинорежиссиори иреиӷьу акиносценарии аноминациаҿы Фазиль Искандер ихьӡ зху алитературатә премиа алауреат, ашәҟәыҩҩы иҩымҭала иҭыху асахьаркыратә фильм «Чык ихәыҷра» арежиссиор. арежиссиор Аслан Галазови. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит ари афестиваль акыр азҿлымҳара шамоу. Иара аиҿкаара знапы алаку иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит аринахысгьы атәыла анапхгара рҟынтәи афестиваль адгылара шаиуа. Убасгьы афбатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Ауаҩы игыларҭа 2020» аҳәаақәа ирҭагӡаны зырбара азгәаҭоу афильм «Чык ихәыҷра» далацәажәо Бадра Гәынба иазгәеиҭеит уи аусумҭа абара дшазыԥшу. Афильм арежиссиор Аслан Галазов иҳәеит ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа шьаҭас иҟаҵаны апроектқәа раԥҵара аԥхьаҩцәа Фазиль иҩымҭақәа ирзыхынҳәлоит ҳәа. Фазиль Искандер жәларбжьаратәи афонд «Ауаҩы игыларҭа» адиректор, афестиваль акуратор Шьазина Агырԥҳа иазгәалҭеит акыр ишыхадоу Фазиль исахьаркыратә дунеи аҿар рыбжьара азҿлымҳара амазаара. Убри ауп афестиваль раԥхьаӡа инаргыланы хықәкысгьы иамоу. Абарҭ аминуҭқәа рзы аурыстә драматә театр аҿы афестиваль аартра мҩаԥысуеит. Уи иалахәуп атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, акультура аминистр, арҿиаратә интеллигенциа. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь ахәаԥшцәа идырбан Искандер иажәабжь «Чык ихәыҷра» ала иҭыху асахьаркыратә фильм. Аҟәа ақалақь ахадара иҟарҵаз адгыларала жьҭаара 8 рзы аиҿкааҩцәа имҩаԥыргоит Искандер иажәеинраалақәа реизга ҿыц «Звёздный камень» аӡыргара. Уи мҩаԥгахоит амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы 14 сааҭ рзы. Афестиваль аусура ахыркәшахоит жьҭаарамза 9 рзы есышықәсатәи аконкурс ала. Аԥсны ахадарахьы кандидатс иқәгылаз Адгәыр Арӡынба анапхгара азиуит иҿыцны иаԥҵоу аԥсуа жәлар рхеилак. Имҩаԥысит ауаажәларратә еиҿкаара раԥхьатәи аилатәара. Ахеилак хықәкыс иқәнаргыло, насгьы раԥхьатәи рыпланқәа ирзааҭгылеит ажурналистцәа алархәны имҩаԥыргаз аӡыргараҿы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аиҿкаараԥҵаҩцәа ражәақәа рыла, раԥхьатәи аилатәара иалагеит апандемиа аамҭазы изықәныҟәатәу аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Иаараны иҟаз асасцәеи иреиҳаӡоу ахеилак алахәылацәеи зегьы алахәӡамызт, араионқәа рҟынтәи алахәылацәа рхаҭарнакцәеи дареи видеола рҽеимырдеит. Аԥсуа жәлар реиҿкаара захьӡны иаԥҵоу ауаажәларратә еиҿкаара аӡыргарахь иааԥхьаз ажурналистцәа зегьы раԥхьаӡа иргыланы зинтерес рымаз зҵааран, иара оппозициатә еиҿкаарахь иаҵанакуама ҳәа. Аиаша зҳәо дарбанзаалак оппозициа далоуп. Аиаша зҳәо, агха абаны изҳәо. Ус анакәха, аиаша умҳәозар, аиаша зымҳәо уидгылозар, усҟан уара ухықәкы, угәҭакы, уҭакԥхықәра узынамыгӡаӡеит. Аиаша ҳәароуп араҟа иҟоу. Иахьӡзааит оппозициа, иахьӡзааит ҽакы, аха аиаша банаҳәара. Ара даҽа знеишьак, цәқәырԥак, аҳәынҭқарра ҵызшәаауа аус иазхьамԥшӡакәа аҭыԥ анкылара акәӡам иҟоу, аиаша ҳәароуп, ажәлар реиқәырхара, ҳҳәынҭқарра иҵегьы арӷәӷәароуп хықәкы хадас иҟоу. Аиҿкаара ахантәаҩы Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, ари акыр шықәсқәа раахыс иаабац оппозициатә хеилак аусура еиԥшхаӡом. Аҳәынҭқарреи аоппозициеи рыбжьара иҟаз аицлабра иацәхьаҵны, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбара иацхраалоит. Ахеилак ахықәкы хадақәа ируакуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара. Иуадаҩу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ыҟоуп ҳтәылаҿы, уи алҵразы шьаҿақәас иҟаҵатәу зегьы раԥхьаӡа иӡбатәу зҵаароуп ҳәа агәаанагара рымоуп аиҿкаара алахәылацәа. Ахантәаҩы иазгәеиҭеит, ҳтәыла хадас Аслан Бжьаниа даналырх дышидныҳәалаз, аха убри аан ишиҳәаз аполитика дшацәхьамҵуа атәы. Убри аахыс иҵит фымза, аха Адгәыр Арӡынба амчра ҿыц ҳтәыла аҿиаразы иахьа уажәраанӡагьы апрограмма рымам ҳәа иԥхьаӡоит. Убасгьы иазгәарҭон ҳтәыла акәша-мыкәша аҭагылазаашьа шыцәгьоу. Убри аҟнытә аекспертцәа алархәны иалацәажәалатәуп ҳәа азгәеиҭеит иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Арда Ашәба. Иҟоуп даараӡа ашәарҭазцәа ицәырҵуа, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳхьыԥшымра иахьа иҳамоу азҵаара ӷәӷәа ауадаҩра ианҭанаргылаша, избанзар Азербаиџьан атәыла Карабахи Ерментәылеи ирыбжьоу аимак, аибашьра ицо, Қырҭтәыла рхы иадырхәоит, уи Азербаиџьан аҳәынҭқарра ишынеибаку зегьы Карабах уа инагәылаҵаны иҟазар рҭаху, ицәырырго Аԥсны хымԥада Қырҭтәыла иалазарц ауп. Убри аҟынтә хықәкы хадас иҟоу ажәлар ҳмыӡкәа, аамҭа уадаҩ цәқәырԥа бааԥс иҟоу ҳаламӡыкәа ҳхы еиқәырхара ҳалшартә еиԥш. Аполитикатә ҵаҵӷәыла еилых ҟамҵакәа, аекспертцәа алархәны аусура ҳазхиоуп ҳәа азгәарҭеит аиҿкаара аԥҵаҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи рпантеон аҿы арыцқьаратә усурақәа хацыркуп. Аҟәа ақалақь ахада идҵала аҳҭнықалақь ахаҿра арҽеира адепартамент Аҟәа ашьхаҿы апантеон арыцқьара нап адыркит. Ҩышықәса иназынаԥшуа ари аҭыԥ хылаԥшрада иҟан, анышәынҭрахь инеиуа амҩа уаҩ дзылымсуа аҟынӡа инеит. Уи адагьы ирацәоуп ауаа инарыжьуа агәамса. Аамҭак азы апантеон аанда акәдыршарц иазыӡбан, иҵарсын ашьаҟақәа, аха аусура аанкылан. Уи узлаҭало агәашәгьы ԥҽуп. Апантеон аҟны аусурақәа мчыбжьык инарзынаԥшуа иадхалоит. Адепартамент иатәу атехника зегьы ахархәара азуп анышәынҭрақәеи урҭ рыкәша-мыкәшеи ррыцқьаразы. Хынӡа ҳалшо ҳаҿуп. Иԥаҳҟоит, иқәаҳгоит. Абас ҳаҿуп. Макьана иацы ҳалагеит, ҩымшуп иахьа. Амҩа ҳрыцқьоит, нас метрак абас амҩа нырцә иҳрыцқьоит. Нас аҩныҵҟа, апантеон аҩныҵҟа уахь иахыҵәаӡаны иауп. Ҳашьҭахь еиҭа иԥсаны, егьины ирыцқьаны иҟаҳҵароуп. Ара аҭыԥ аиҳабыра дыҟоума, писательцәа ыҟоума, абра ауп анышә ада иахьамоу. Ҭынхацәа ыҟазаргьы иааилар бзиоуп, идрыцқьалар бзиоуп, ари аҳәынҭқарра мацара уахәаԥшыр, нас амшгацәа зегь халоит, абра гәам карыжьуеит, пакет карыжьуеит, ашә ҿоуп, ашә ҟьаҟьаӡа иаатуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы аҳҭнықалақьуаа ӡыда иаанхоит. Уи изыхҟьо иажәыз аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара иахьаҿу ауп. Убри инаваргыланы, ақалақь ҭыԥқәак рҿы аканализациатә мҩангагақәагьы рыԥсахуеит. Аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестпрограмма инақәыршәаны, еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Араион ҿыц аҳаблаҟны аӡымҩангагақәа ахьажәыз иахҟьаны аӡы цәцо иалагеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра аҳәынҭқарратә унитартә наплакы аӡы канал ахь адырра ҟарҵеит. Иазгәаҭатәуп, аӡы канал аусзуҩцәа иаразнак уи ишахаҵгылаз, аха ицәырҵыз апроблема аӡбаразы дара ирҭахын зыԥшаара цәгьоу иҷыдоу амыругақәа. Аусурақәа ирылагаанӡа аӡымҩангага ԥжәеит. Зынӡа иахеиԥшьыз, ҩ-диаметрак ахеиԥшьыз, итҟәацит. Аӡы цәца иахьа шьымҭан аахижьҭеи абра аӡы рацәаны иаауан. Иара ус хаҭа абра 2-ҟа сааҭ роуп аџьабаа иадтәалартәу. Аха абни аӡы, ари апаика, пластмассовая пайка ҳәа иҟоу, граммк аӡы ааира еилаҭәаӡом. Убри азын абри аӡы нҵәаанӡа ҳаԥшын иахьак. Аӡы канал аусзуҩцәа асааҭқәак ирылагӡаны ирылдыршеит ари апроблема аӡбара, ауааԥсыра аӡы роуит. Иҳәатәуп, ақалақь ҭыԥқәак рҿы ицо аиҭашьақәыргыларақәа ирыхҟьаны асааҭ 12 инаркны уаха асааҭ 20 рҟынӡа ӡрыжәтәда иаанхоит Аҟәа араион, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩа, авокзал, Адыгеиаа рымҩа, Виема аҳабла, ақалақь агәы, аџьармыкьа. Аусурақәа мҩаԥнагоит афирма Аква Сервис. Иажәыз аӡцрыҵтә еизгарҭақәа рыԥсахуеит Џьонуеи Гәлиеи рымҩадуқәа рҿы. Хәымш ҵуеит уаҟа аиҭашьақәыргыларақәа ирылагеижьҭеи. Ашьыжь асааҭ 9 инаркны уаха асааҭ 10-нӡа аусурақәа цоит. Дбари Воронови рымҩадуқәа рҿы аӡеизгарҭақәа рыԥсахра хыркәшахоит иахьатәи амш иалагӡаны, анаҩс ииасуеит даҽа ҭыԥк ахь. Иааизакны афирма Аква Сервис аинвестпрограмма инақәыршәаны имҩаԥнаго акапиталтә усурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Лаура Каԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 13-18, ҽынла 22-27 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.